Je me meurs. Des chants d'hymen ont frappé mon oreille. C'est à peine encore si je puis croire à mon malheur. Jason a-t-il pu en venir là? Après m'avoir ôté mon père, ma patrie, mon royaume, m'abandonner ainsi seul sur une terre étrangère? Le cruel a-t-il donc oublié mes bienfaits? A-t-il oublié ma coupable puissance qui a vaincu pour lui les flammes et les flots? Pense-t-il que j'ai épuisé tous les crimes et qu'il ne m'en reste plus à commettre? Incertaine, égarée, je me tourne de tous côtés dans le transport qui m'agite et cherche un moyen de me venger. Ah, s'il avait un frère, mais il a une épouse, c'est elle qu'il faut frapper. Est-ce donc assez pour le tourment que je souffre? S'il est dans la Grèce, s'il est chez la nation barbare, un crime que tes mains ne connaissent pas encore, apprête-toi à le commettre. Les crimes passés t'y excitent, il faut les rappeler tous. La toison d'or enlevée, ton frère, malheureux compagnon de ta fuite, mis en pièces, sa dépouille jetée sur la route de son père, et les débris de son corps semés sur le sol de son royaume. Les membres du vieux Pélias brûlés dans la chaudière qui devait le rajeunir, que de meurtres commis, que de sang répandu, et pourtant, aucun de ces crimes ne fut l'effet de ma colère. Aujourd'hui, je sens toute la rage d'un amour dédaigné. Mais que pouvait Jason? Dominé, connu, il était par une volonté et une puissance étrangères. Il devait offrir son cœur au fer homicide. Non, modère ses transports, ô ma douleur, et parle plus sagement. Que Jason vive, et qu'il soit toujours à moi, s'il est possible. Sinon, qu'il vive encore, qu'il garde le souvenir de mes bienfaits et conserve cette vie que je lui ai donnée. La faute en est toute entière à Créon, qui abuse de sa puissance pour briser les nœuds de notre hymen, pour enlever une mère à ses enfants, et séparer deux époux si étroitement unis. C'est de lui seul qu'il faut me venger. C'est lui seul qu'il faut punir. Je réduirai son palais en cendres et le promontoire de Malais, si redoutable au vaisseau égaré parmi ses écueils, verra monter vers le ciel de noirs tourbillons de fumée. Vous devez craindre la puissance du roi. Mon père était roi aussi. Vous ne redoutez pas ces guerriers? Non, quand il serait fils de la terre. Vous mourrez. C'est ce que je désire. Fuyez. Non, je me repens d'avoir déjà fui. Que je fuis encore, moi, m'aider? Vous êtes mère. Tu vois par qui je le suis. Pouvez-vous hésiter à fuir? Je fuirai, mais avant de fuir, je serai vengée. Votre ennemi vous poursuivra. Je trouverai peut-être un moyen de l'arrêter. Faites silence, je vous en prie, et cessez vos folles menaces. Calmez ce vain emportement, et pliez-vous aux circonstances. La fortune peut m'ôter ma puissance. Mon courage, non. Mais qui fait crier sur ses gonds la porte du palais? C'est Créon lui-même, le maître orgueilleux de ce pays. Revenez à des pensées plus sages et parlez avec moins de fureur. S'il y a dans le palais de mon beau-père quelque chose qui puisse adoucir l'amertume de votre exil, vous n'avez qu'à le demander. Je sais mépriser les trésors des rois, et c'est, tu ne l'ignores pas, ce que j'ai toujours fait. Seulement, laisse-moi prendre mes enfants, pour qu'ils m'accompagnent dans mon exil, et que je puisse répandre mes larmes dans leur sein. Toi, ta nouvelle épouse te donnera 2 ans. Je voudrais pouvoir consentir à ce que vous me demandez, je l'avoue, mais l'amour paternel me le défend. Créon lui-même, tout roi qu'il est et mon beau-père, n'obtiendrait jamais de moi un pareil sacrifice. Mes enfants sont les seuls liens qui m'attachent à la vie, la seule consolation de mes 10 ans de paix. Je renoncerai plutôt à l'air que je respire, à mes propres membres, à la lumière du jour. Voilà donc comme il aime ses enfants. C'est bien, il est en ma puissance. J'ai un droit où le frapper. Permettez au moins qu'en partant je leur parle une dernière fois, que je leur donne mes derniers baisers de mère. Vous ne pouvez me refuser cette faveur. Ce sont les dernières paroles que vous entendrez de moi. Oubliez tout ce que j'ai pu vous dire dans le désordre de la colère. Conservez de moi un souvenir plus favorable et que ces paroles furieuses sortent de votre mémoire. Je les ai toutes oubliées. Ce que je vous demande seulement, c'est de modérer l'excès de votre douleur et de rendre la paix à votre âme. La résignation dans le malheur en adoucit l'amertume. Il s'en va? Quoi? Tu me quittes ainsi, oubliant et moi-même, et tout ni bien fait, ne te souvient-il plus de moi? Il faut que tu t'en souviennes. Maintenant, à l'œuvre, m'aider, déploie toute ta puissance et toutes tes ressources. Le fruit de tant de crimes pour toi, c'est de ne plus connaître de crimes. La ruse ne servirait de rien ici, on te craint. Frappe à l'endroit où l'on ne peut songer à se défendre. Allons, il faut oser, il faut exécuter ce qui est en ta puissance, et même ce qui est au-dessus de tes forces. Et toi, ma fidèle nourrice, la confidente de mes peines, la compagne de ma vie agitée, viens seconder mes tristes résolutions.
Il me reste un manteau précieux, don céleste, consacré dans ma famille, et le plus bel ornement du trône de Colchos, donné par le soleil à mon père, comme une marque de sa haute origine. J'ai de plus un beau collier d'or et un peigne d'or étincelant de pierreries qui me sert à parer ma tête. Je veux que mes enfants les offrent de ma part à la nouvelle épouse, mais après que je les aurai moi-même imprégnés d'un poison magique par la force de mes enchantements. Il faut invoquer Hécate et préparer l'affreux sacrifice. Dressons l'autel et que le feu s'allume. Où court cette Ménade furieuse dans l'égarement de son amour cruel? Quel nouveau crime nous prépare la violence de ses transports? Son visage est crispé de colère. Elle agite fièrement sa tête avec des gestes effrayants et menace le roi lui-même. Croirait-on à la voir que c'est une exilée? À l'ardente rougeur qui colorait ses joues succède une horrible pâleur. Toutes les teintes paraissaient tour à tour sur sa figure changeante. Elle portait ses pas de tous côtés, comme une tigresse à qui on a dérobé ses petits, parcourt dans sa fureur les forêts du Gange. Ainsi Médée ne sait maîtriser ni sa rage ni son amour. L'amour et la rage conspirent ensemble dans son cœur. Que va-t-il en résulter? Quand cette furie de la Colchide quittera-t-elle ce pays? Quand délivrera-t-elle notre royaume et nos rois de la terreur qu'elle inspire? Ô soleil, ne retiens plus les rênes de ton char. Que la nuit bienfaisante vienne à grands pas éteindre ta lumière, et que l'astre brillant qui la précède se hâte de terminer ce jour si plein d'alarmes. Tout a péri, cette royale famille n'est plus. Le père et la fille sont morts, et leurs cendres se sont mêlées. Quelle a été la cause de leur ruine? Celle qui perd tous les rois, des présents. Et quel piège pouvait-il cacher? J'en suis moi-même surpris. C'est à peine si, maintenant que le malheur est arrivé, je puis le croire possible. Comment la chose s'est-elle passée? Un feu dévorant s'est allumé soudain, comme un signal donné, et s'est répandu dans tout le palais, qui n'est plus qu'un monceau de cendres, et l'on craint pour la ville. Il faut éteindre cet incendie. Ce qu'il y a de plus incompréhensible dans ce malheur, c'est que l'eau même ne fait qu'irriter la flamme. Plus on veut l'arrêter, plus on étend ses ravages, elle se fortifie par les obstacles mêmes qu'on lui oppose. Hâtez-vous, princesse, de quitter ce séjour des Pélopides. Fuyez, cherchez un asile partout où vous pourrez. Fuir? Si j'étais partie d'abord, je reviendrais pour ce spectacle. J'aime avoir la cérémonie de ce nouvel humain. Oh mon âme, pourquoi t'arrêter? Poursuis après un si heureux commencement. Cette joie que tu goûtes n'est qu'une faible partie de ta vengeance. Tu aimes encore, insensé que tu es, si c'est assez pour toi d'avoir prisé Jason d'une épouse. Il faut chercher pour lui un châtiment encore ignoré, qui sera pour toi-même un témoignage de ta puissance. Il faut briser les liens les plus sacrés, étouffer tout remords. La vengeance est peu de choses quand elle ne laisse aucune tâche aux mains qui l'exercent. Ranime tes ressentiments, attise ta colère, et cherche dans le fond de ton cœur tout ce qui s'y est amassé de violence et de fureur. Que tout ce que tu as fait jusqu'ici paraisse juste et honnête à côté de ce que tu vas faire. Allons, il faut montrer combien légers, combien vulgaires sont les crimes que j'ai commis pour un autre. Ce n'était que le prélude et l'essai de mes propres vengeances. Quel grand forfait pouvait commettre ma main sans expérience? Que pouvait la fureur d'une vierge timide? Maintenant je suis Médée, et mon génie s'est fortifié dans le crime. Oui, je m'applaudis maintenant d'avoir coupé la tête de mon frère. Je m'applaudis d'avoir mis son corps en pièces et dépouillé mon père de son mystérieux trésor. Je m'applaudis d'avoir armé les mains des fils de Pélias contre les jours de leur vieux père. Cherche le but que tu veux frapper. Oh, ma colère, il n'est plus de crime que ma main ne puisse exécuter. Où vas-tu adresser tes coups et de quel trait veux-tu accabler ton perfide ennemi? J'ai formé dans mon cœur je ne sais quelle résolution fatale que je n'ose encore m'avouer à moi-même. Insensé que je suis, j'ai trop hâté ma vengeance. Plutôt ciel que mon parjure époux eut quelques enfants de ma rivale, mais ceux que tu as de lui supposent qu'ils sont nés de Créuse. J'aime cette vengeance, et c'est avec raison que je l'aime, car c'est le crime qui doit couronner tous mes crimes. Mon âme, allons, prépare-toi. Enfant qui fut autrefois les miens, c'est à vous d'expier les forfaits de votre père. Mais je frémis. Une froide horreur glace tous mes membres, et mon cœur se trouble. La colère est sortie de mon sein, et la vengeance de l'épouse a fait place à toutes les affections de la mère. Quoi? Je répandrai le sang de mes fils, des enfants que j'ai mis au monde? C'en est trop. Ô mon âme égarée! Ce forfait inouï, ce meurtre abominable, je ne veux pas le commettre. Quel est le crime de ces malheureux enfants? Leur crime, c'est d'avoir Jason pour père et surtout Médée pour mère. Qu'ils meurent, car ils ne sont pas à moi, qu'ils périssent, car ils sont à moi. Ils ne sont coupables d'aucun crime, d'aucune faute, ils sont innocents, je l'avoue. Mon frère aussi était innocent. Mon âme, pourquoi balancer? Pourquoi ces pleurs qui coulent de mes yeux?
Pourquoi ce combat de l'amour et de la haine qui déchire mon cœur et le partage dans un flux et reflux de sentiments contraires? Quand des vents furieux se font une guerre cruelle, les flots émus se soulèvent les uns contre les autres, et la mer bouillonne sous leurs efforts opposés. C'est ainsi que mon cœur flotte, irrésolu, la colère chasse l'amour, et l'amour chasse la colère. Cède à la tendresse maternelle, ô mon ressentiment. Venez, chers enfants, seuls, affûts d'une famille déplorable, accourez, entrelacez vos bras autour de mon sein, vivez pour votre père, pourvu que vous viviez aussi pour votre mère. Mais la fuite et l'exil m'attendent. Bientôt, on va les arracher de mes bras, pleurant et gémissant. Ils sont perdus pour leur mère, que la mort les dérobe aussi aux embrassements paternels. Ma colère se rallume et la haine reprend le dessus. La furie qui a toujours conduit mes mains les réclame pour un nouveau crime. La vengeance m'appelle et j'obéis. La voilà sur le bord du toit, lancer des feux contre elle, à quelques risques, consumée dans les flammes, instrument de ses forfaits. Tiens, Jason, occupe-toi de faire les funérailles de tes enfants et de leur élever un tombeau. Ton épouse et ton beau-père ont reçu de moi la sépulture et les derniers honneurs qu'on doit aux morts. Celui-ci a déjà cessé de vivre. L'autre va sûrement subir le même sort. Et tes yeux le verront. Au nom de tous les dieux, et au nom de nos fuites communes, au nom de cette Simène, dont je n'ai pas volontairement brisé les nœuds, épargne cet enfant. Si quelqu'un est coupable, c'est moi, tue-moi, donc, et que le châtiment tombe sur ma tête criminelle. Non, je veux frapper à l'endroit douloureux, à l'endroit que tu veux dérober à mes coups. Va, maintenant, chercher la couche des vierges, en désertant celle des femmes que tu as rendues mères. Mais un seul doit souffrir à ta vengeance. Si j'avais pu me contenter d'une seule victime, je n'en aurais immolé aucune. Mais c'est même trop peu de deux pour apaiser l'ardeur de ma colère. Je vais fouiller en mon sein pour voir s'il ne renferme pas quelques autres gages de notre hymen, et le fer l'arrachera à mes entrailles. Achève et comble la mesure de tes crimes. Je ne te ferai plus de prière. Seulement, ne prolonge pas davantage la durée de mon supplice. Jouis lentement de ton crime. Oh, ma colère, ne te presse pas. Ce jour est à moi. Je dois profiter du temps qu'on m'a laissé. Mais ôte-moi la vie, cruelle. Tu implores ma pitié? C'est bien, mon triomphe est complet. Je n'ai plus rien à sacrifier. Oh, ma vengeance, ingrat époux, lève tes yeux pleins de larmes. Reconnais-tu mes dés?